Abang Perengki Papanjang. Lah jaleran itu ke belakangnya sabananya minta maaf ke pakai Dardodi itu jangan ditinggalan nih, sedangkan Dardodi kau lah berjanji ke pakai Iwi Iwi ndak kau udah tinggal awak ke jadi jo kalau de Iwi talo bapak bayan Rani nani ndak pasan dari Iwi Papanjang. Kalau de aneh biasa bapak bayan tu nyawi hajar nih hajar pasang dari Rani kalau kewi Papanjang. Iyo de ani bakat tuh iyo biasa bapak bayan cuma setiap bapak bayan kan ani sakit baka panjangan aja ibu dah Rodi iyalah di lagu lain lah kita papanjangnya dan dek lagu kita menempuh iyalah kita angke patas dari Mak Ipin PKJ Batam patas 100.000 lagunya Soyan Balengge. Tolong pantuni Dardodi sairing jo udaicun. Ayo banyak mati TKJ. Seka, Mary, Sirika, Sinel, Rani, langsung dipapanjang ke lagu-lagu dari Gaib Batipo seiring jopak jam de uku jejangku nala sampai nan gurau Gaib Batipo sampai di siko pakai mamak dusana ku aduk pasan ataupun garana mangisia nak jadi penungguan di kita di akhirai bari-larilah kita pemamapan nan Gaib Batipo mau undur diri dulu. Terima kasih Mak, selamat andaknya Mama sampai ke rumah. Sabanta TKJ Batam. dipapanjang ke lagu Naniko dari Mak Ipin TKJ Batam langsung dipapanjang ke lagu Naniko dicaliak-caliak dipandang-pandangi banyak nampaknya pacamani samalam kini diguguk pariangan ko.
Diperpanjangkan lagu naniko dari Abang Rudiambo. Tolong ulang pantun Eka Sutai Sawantago tapi ai nanya. Diperpanjangkan lagu naniko dari Dasaf. Kalau hati lain tak berubah, tolonglah Dewi Agamku naik di lagu naniko. Nak jangan duduk-duduk saja inyo di bawah. Pasal dari Dasaf, Pak Panjang. Batanyo pulo Dewi kabake Batanyo amak tiar kabake Dazal di belakang. Kalau naik Dewi bara uang naik nyoba kadasaf bara uang naik nyoba. Tolong jawab de dasaf kamu ko. Dipanjangkan lagu naniko dari Dasa bapasan kabake Mak Tiar tolong Mak Tiar tanyokan kabake Dewi bara de Dewi Paranu tolong japrik kabalakang itu mana kajalehnya.
Selamat datang Ketua Aji Mahendra Pagurau dari Padang Panjang. Jawe elakanyo sawirang di balangan Papanjang kalagunan niko dari Maipin TKJ Batam papanjang 10 ton lain. Pesan salam kini pesanan pertama tiba dari Erizaldi, ucapan selamat bergeros semalam suntuk Yorizaldi batanyo kabake pujangga channel sia-sia anak dendang salam kini. Pesanan kedua tiba dari Abang Prengki satu rombongan Kapundan Tuo tikam juo Meri sapantun lai banyakan lengge nyoko panicinyo. Pesanan ketiga dari Singo Danau, tolong tikam de Eka Sutai sangkuian udah datu di ujung pantun. Ndak mama dok udah. Ya. Kato bajawe kabake udah Yorizaldi tantangan anak dendang sama kini dah nandi sebala tukang salong tasabui Eka Sungai Patai Eka Sutai kaniko juo nan bajilbab putih Meri Batualang nan di samping baliau ko Rika Halaban nan bajilbab hitam ko tasabui Inel Solo namoya Iranda Leda di papanjang kalagunan niko dari Maipin 10 tahun lagi tanpa komentar. Abang Prengki mampa pangan
Oh, ngenanati ulai kuloti bumanaku kita janjina napatanga doju laika babaya sama di pamadang kalagunan iku dari Abang Rudi Pedigar sesudah de orang batu balang tolong tikam pulo de anak daru sangkian marapulai di ujung pantun sabab hari itu marapulai lah mulai tarumu artinya de indak tasapu anak daru itu udah pesan dari Abang Rudi Pedigar papanjang tikam DP dulu sangkian udah batu tunel iyo tikam lah dek inel sabab ada itu nan marapulai saja dari tadi inyo tarumu lepasan dari Singo Danau udah tuai sari pangan sakit kapalonyo saja tadi lapayane lai mencari beza tadi karam dilawi nak ditinggi janji-janji barat menyuruh amarah indah tanpa adik inai manangku wei keadaan konde nanakan ajana sayoi sayoi akan luang mami sampaikan kabaran dua pesan saulang kini pesanan pertama tiba dari Amka Koto Channel singgalang saiyo sarato jerombongan tantangan adikku perdana inyo masuk ke YouTube Amka Koto Channel tolong tikap agak sapantun sangkian singgalang saiyo berikut dari Abang Rudi Pedigar batanyo ke anak daru
garangan nanta jadi semalam kini ko sabab ada itu kami cari kami pandangi marapulai ko tarumu atinyo semalam kini lah tibo di tapek pagurawan ko sedangkan sajak dari mulai barang kita tadi semangat ampe limo tibo di sekolah patah saja nampak atinyo pasan dari baru di papanya bapasan pulo marapulai kabake anak daro tantangan kalau abang Rudi bodyguard ko jan didanga bana katonyo inyo tu masuk di tanah nak marusak-rusak rumah tangga kita saja tunyo pasan dari marapulai kabake anak daro papanjang bukannya maasumpi tanah marapulai cuman nan jadi pertanyaan dek bodyguard sajak bodyguard tibo nan marapulai marungui-rungui saja di belakang sambil memangku tangan sehingga sungui itu bertambah panjang nampak dek bodyguard itu mangkonyo bodyguard batanyo pasan dari bodyguard kalau marapulai dek bodyguard mungkin dek baru tibo sedangkan dari lay saja dari tadi lay ke pacu jo kami kini biarlah kita lagi pula kesempatan jo mamak dan sanak kita nalain oh speaker basah pindah sih kamu aku dulu pasan pulo abang Rudi kabake marapulai nan tadi itu menyabui singo danau babisi inyo kabake bang Rudi cali lah marapulai inyo tarumu ada adonyo kamungko sejak dari Jolong Tibur itu nah pasan dari abang Rudi bodyguard kabake marapulai batanyo pulo amka koto channel kabake orang kampuang urang meninjau kasadualahnya dek kebetulan amka koto channel singgalang saiyo kaniko jual kasumando de urang meninjau kok lebih bakanda batanyo dari saja mama dun sanak kami dan urang meninjau ko mama rumah bana dek amka koto channel jandi pagaru ayah abang Rudi denai jo amara pula ay aman sajo janama anja adi bang Rudi ule bulu alamku lah jale dek baru di bodyguard tuh lah di Jawinya dek anak daru serantal kot tantangan anak daru jemara pulai aman-aman rumah tangga kami bahagia sakinah mawadah warahmahnya pesan dari Marapulai cemburu Marapulai cemburu anak daru itu adik Ipa tuh kak jadi tarik-tarik bajunya nyo tuh lakinen tuh nyo
Saketik puluh nama rusuk dek abang Rudi Bodigar kalau tantangan marapulai alasan sajak dari pertemu sampai kini ku itu kai tuju indah ado berubah-berubah sedangkan nan muko jorawi itu nampak laba lain dek kami pasan dari abang Rudi papanjang sakaling kamarapulay teta kamarapulay sajo nagaradi aganti yang hidup bersamamu lah terang ada abang Rudi itu pantun dari anak daro Sawantako kami papandirian kalau cie iyo cie ndak batuka-tuka le dong marapulai Ko bago. Mata nih. bapasan pulo kabakai anak daru kalau pakaro pantun ke pantun tu lah lamu alasan itu ka itu juonan kami danga papanjang Di situ cek, cek. Oh, Oh iya nih. kasih buang deh orang kampung. Nah, sekolah kita tiga kan. Ah, di dapur itu dah ada. Jande nai sajo Bang Rudi baru Bang Rudi oi nasib abang onde bakabanyong abanyon deh Pokoknya lagu naniko dari Abang Rudi Bodigar papasan kabake halaban leban abang kamari pai menyilau jo mencari alaban jangan pai lalu jo kamari aku tolong tahan kantuaknya panahan kantuak tekan tu indah takulai lain yalah di lagu lain lah kita papanjang di lagu lain perlu kita bakaja Nel jandi yon bana apa Rudi itu sabab inyo kan jadi sampang untuk Dewi jo pangeran tu Nel. Yalah di lagu lain kita papanjang kita angket kandak dari Maipin TKJ Batam masih patah 100.000 kalagunya Bungo Cimpago. Bapasan pulo Abang Rudi kabakai marapulai tantangan Abang Rudi nak kadisabi bukan jadi sapam si Dewi tapi jadi saksi pernikahan Dewi beko pagi pasan dari Abang Rudi papanjang ganti tahun niat pariloka sampainyo Abi bulan baganti tahun niat
pabilo ka sampai rancak pulo kita lalu dapet sawah malam ko mancang ya ganda ngokok bodoh bapinjai pemakan jungo mancang ya ganda ngokok bodoh bapinjai pemakan jungo biarlah indah katangan orang pada digilo parangainya biarlah katangan orang banyaklah kegantian baru dibiadenai lalu pulau biasa pada niko kini tahu tanda dinamo jonara lain itu jadi tahu tanda dinamo jonara lain juga jadi batanyo para pulai kabake barudi batu-batu lah semalam kini ko si Mary batu balang atau Rika Halaban semalam kini ko Bapasan Abang Rudi kebakai marah pulai kalau tantangan Abang Rudi bima tertumbuk di sinan disianginya baik itu mana kajadenya sawanda itu kelebihannya Abang Rudi kok bak ibarat 10 kali pamenan banyak tiap sudut aduh iyo itu beda gitu ndak sama Bang Rudi aja marah pulai kalau marah pulai kan saja dari sesuk kakok jo nan ujung-ujung indak jo kesampaian tambilang jo namanya sampai pas dari Bang Rudi papanjang di panjang lagu Naniko dari Mbak Ipin Ai tolong balik pantuneka tadi Ai tapi iyo tuh Abang Rudi ikolah mulai keputih bulu kapalo jo rambut singo dan pagurau anan marah pulai ko iyo saja dari sesuk kakoknya baru dan bukti alunya sampai gini nampak di singo lain oh kalau pakaro itu menjadi rahasia kami ini ndak boleh kecek-kecek orang kalau kecek-kecek orang ndak jadi rahasia bekolai pas dari daerah rancak baraja marapulai kabake singo danau le jadi ala singo danau jo urang singkara aduhnya barana surang ko na marapulai awak gagah rancak piti banyak kok kakoknya saja dari sesuk panjang lebih ya itu nama amam panjang dengan semalamku tetap kisah urang patiala di tangan kita tetap kisah urang patiala di tangan kita kalau singo danau tuh itu ndak anak inyo tuh do inyo menanggung jawab aja tuh nyo pasan dari tuh anak orang tuh
Iyo itu ya anak orang, nak mungkin anak baru oleh mungkin kedigadangan di awak tu. Kalau tantangan singo kowe, inyo nampak nak samo jawara pulai kak kok indah jo kesampaian tak kabilu-bilu kami mencari buktinya. Marapulai kan indah tahu ceritanya kalau nam pengakuan dari Singobo nan itu tuh anak inyo mana nama mengaku ke abang Rudi bodyguard itu mana kajolehnya Dangalade ama ipin di malam mandanganyo dicari ganti lain nangan kainyo juga diganti banana lain nangan kainyo juga batu kecil bodyguard na sawanta ko kalau raun kan salung dek rapi agak sawanta bapasan pula abang Rudi ka pakai si patai inyo ko siya ko kainyo ko tolong jalehan sabian namonyo di bungko narami ko nak tadangan di orang na banyak pasan dari abang Rudi di panjang kalagunan niko dari Maipin agiah Maipin pantun agak ciek ka inyo tu dadatu sagana denai de inyo nyampang jadi denai biswa agak dua hari Allah saja nyampang jadi denai biswa dek Bangarudi jadi saksi TKJ kanda kadape pantun nabi suruh abu enyo dia giambil 20 ampe ame tasiyoi dipilihannya di Bali yang ame 20 ampe ame tasima dipilihannya kalau dicaliak-caliak dipandang-pandangi tantangan mak datuk ke kapambukui malu saja dek kasutainya pasan dari marapulai papanjang Pak adek kapambukui malu dari talon songabana denai sadang ketujuh kaum duang kamarina denai lai ketujuh maada tu asa malangkong papanjang kalau kau undang-undang ke Madinah tu itu untuk masuk sarugo tu lendak padoan mak datuk pasan dari apa Rudi ya itu bana Bang Rudi mencali akami baru kok langsung bana jalan kini carai tak bilang dua wandanya kok jadilah jalan kini kamani kau dan ababintu ka iyo-iyon benar aku ka dan sampai jatuh ke dalam ayam atau mak datuk aku nan liau ku iyo baniak sampai mana kau dapat cara hitam bilang andaknya pasal dari marapulai papanjang dari Maipin tolong tikam dek orang batu balam pembalai batu deka swanta aku bapasan pulo Dewi kabake abang Rudi bang la iwi caliak iwi patut perhatian dari tadi setiap abang kamu ko agak mandake abang babisi kabake tukang oyak garangan tak jadi kau pesan dari iwi papanjang
ndak kawak jawek pakaro itu dewi awak menjawek pantun dari kapatai lah. Cara tambilang juga kata ini kebakai mak datuk nama datuk mati di arok saja nan tambilang orang juga nak masuk kapatai nan tambilang mak datuk tak bila-bila masuknya pasal dari baru di pepanjang. Baru ditolong adangakan da pangeran da itu pulau orang gaib babitu-bituan itu sumando abang ajuang orang gaib jadi bitu-bituan ke sungai Patai gadenai bau Tai elo-elo aja lah pantun tu tai. Ba pakai cek sagagah samudo itu mama iwi tu pakai cek gai pasan dari Dewi ke pakai sutai. Sutai ko kalau dicari-cari lambuk sajonyo nanti Pak Mak Datuk lah raso-raso di bibi tapi cawan. Beko jan mati de aro ajonyo lai. indak kan mati de arok nak samojo singodan nongkong kayanti mati de arok sampai kini arok juang lepas saya dekat yang bola tambah biar buat di kapal Mama datuk oi udah denai 01 kecian kainyo kok jadi kasungai Patai apa tandonyo malamku kok jadi kasungai Patai apa tandonyo malamku kekaji tolongan kini banyak dulu dilawi itu indah akaran apa di bandana nak kete itu dilawi saja indah akaran apa lagi di bandana nak kete itu Berdoalah hadina napa kapunan tua dukulah Sebentar biasa baru dari ketua tolong ulang pantun ai japik saja dari semula. Dari Mak Ipin TKJ Batam batanyo kepake pagurau nak ado di lokasi iyo sawana gadang alik semalam kini ko nampak anak dendang iyo wana bapupu lain tak merayakan pernikahan Mak Endah aja orang Cingkariang ko pasal dari Mak Ipin TKJ Batam panjang TKJ Batam kalau wadangan ketua dengan dulu sadangkan ilawi indah karam apalai jeta bekete itu sadang ilawi indah karam apalai jeta bekete itu tapi si anak kete yang maipin malamku katanya denai sakit di mana maipin nandayo katanya denai sakit di mana ipin nandayo Carilah de abang Rudi dadatu asa malamku kok jadi denai renyu kini lai kok cocok kami baru kok jadi denai kini lai kok cocok kami baru Yalah kita lagi ya kandak dari orang dapur nggak baik itu dong papasan Abang Rudi pakai Patai kalau iyo lay sungguh-sungguh kare Patai jo udah datuk tu dari dalam hati sama saja lah jo udah datuk ke bawah kan Patai beko ke baguro di bawah aja
kalau pakai baju untuk paduka malam isu jatuh suah malah tua balian kita kini kami kabawa baik sore kami kabawa baru bangsa baru di lo basa pada ko katika malam ko beko sanjo kami kabawa ada kalalo odisiku ya di lagu lain lagi kita panjang kita angkat ada dari udah dapur ke lagunya Indang Bukit Putui tolong di ujung pantun sangkuan Uda Sultan Ali nama bangga nama sekanali tolong kamu kowe samalamku apa geno kita banyak piti kalau seorang saja oi sama kita sama kita jo si Amerika